MCA no guchikorosia machiko. Enamba ya kabiri no guchikolenda mali y'abananchi. Oversight. Iya gatatu no ku represent emechando yabo ase assembly ndabe emechando yabo one igoro yo ne chiparanchia chigitarinchi what the problem naginga bantu batakire kuli kuchigasi. Ine regasi yana mu MCA. Kwamanya konyora aba MCA bange twairo chikura osa bande bachoriru bagenda aria baira chinda chiabo. Omuntu bwieba none genta tabeta gochokorera abantu ogenda ne chi interest chinga chia litangani chiaye na mwaye nare gusabaiga emechande twanyorere umusike John chi regime chiaitire none regime eyo musike ongwaye gochikoera bono ba MCA baretere shida buna bosonga abande basibanga goyetichi budget abande budget wetigwa nande go ikabosio ya change kubuna yale go change ya ende bicibesa kindi cya biko cise bintu bindi cya change wa cyagende menganye mengao kwanyole project kuna bona for example a project yarenga ya buone ward yane yenyagitari yaitibonge paka bono ngasine kolera enyagitari gitakire koire cost around 6 million. Ekole rumbaka equipping bakabanya gitari babekwo ekole meremo echake okole gasi kwa manya konyora serikali yabutura chibesa chiria lakini ase budget ya 36 million kwa manya konyora mo contractor oegunga 1 million achakire kwa gachire gitari kwa manya kwebolinga ki 1 million yeye inkyoro chomuraliera akole ka oe 1 million financially entangani financially akabirika paka kauiko ukole etamu yo MCA okonyora ya erire no embese ikitanya okoraki jitanya gurwewa. So in a very honest opinion apa governor na barobumba bwate problem because bawo ikabanya ko manipulate chi budget without the consent ya ba MCA igonga na ba MCA bago feri because bari kolenda gasi yabo ageni bibakolenda kako bakwenda bakure sabantu nga yaya chibe santrae chitontorae wa biyo mano kigima asengane yu kwanye bekira boronge kigima bono probably mo ralia ndakwanere gore each trip ase each trip ichigana te baba MCA baita bange igo batagete kolengeria magano yo gutara montolengeria benchmarking Israel bono ngakingo nda Israel nchiko benchmarking gore yo gusima chikawa lakini byabere bigokolekana bakolete no why igo bakolete irinde koegwa chibese cyoko chipadiem ecyoko tarera umuntu ogenda gwika Israel oirana ogachaka milioni kaye ogacheri mu 800 obeko muguko ariko inyora ngasaruwete muchando noro chandegete pono nyindiri bakoinyora kanga obaokana ngatika toka each trip echiga chibese chiga chigende sama gendera tiganke each trip echiga chibese chigende ba central chikonya abantu batabwati people with disability that is the problem tokotora ire chikure echiga amangana yaro each trip na benchmarking tinko ganda ngumbu nga Israel ngande bitumanga chikoramne na biko simekwa ebitu asimeke kuruchinga gotira bakabona that is very wrong bono tigana nture ne maiga keturigererie ande yake emirobelio obwate ase special groups ndubwata abantu bamenyete no barema barabange ase binyoro gweta batabwati none chi wheelchair batabwati none chibesa barakolere kendi gyonsi barakolera andosi ase bari ndubwate byombe byabangina ande yake muno endreteiga kwa konyire byombe bibere bitatu nona abasaya bana basaya bechipigipigi abaga unyo nabo barabange bakore gisukuru ubachakiri nona nkagantu gende kakeigo kigara ande yake ebesa gusumu MCA budget ya nenke lakini nabuo bali bagwakira chikura nabuye kati y'abantu bali kugambira miro bali kyobwate ase special groups each igonta gatego tebo bya mono sana moralia and nagokire se concern this wali okuboria mono asa mangana special groups echiyo so begeta bangina baitoime chikabeka abana bake na abandi babwato bolema tofauti asa cyakere kurwase mangana y'abashubati abo barabangina baito naba mama nkali aba mama bakubugulia banyakoni binyanya bike ese chichiro gweta kwanyora mbabwato bugurupu bakonyakona nemye na ebyombe byabo bakoroka merry go round inchebuna Emmanuel Moguche
Nise koirekeru eke korando chenga nabo bintu mbiri bo bengo kirande. I have a program yogo chaka mangana table banking. Okay. Ekarana abachakira mangana table banking. Uisokoligeria baikoya banki kurugura iga central. Ba kolire table banking ba sangere chibesa paka baigoire chiabo Kenya women. Finance. Aba murabande iroka aba boda na borobo baigoire chisako. Bonega oligeria abando bachaka real estate. Aba muraba buna bono busungo ga igoto bwate boda almost 1 million. Yani 140,000 a population bale busungo ga bakogendi boda. Abantu abega ba boda aisego save unaona 100 shillings every day. Tayare okonyora basebeti a lot of money, almost 140,000 per day. Abantu abaisego save chibese jinono mwako yomo tayare baigwire bengi. Okay. Bange kwana na chilone bagora chipigipigi abande bagoro bulemo bange kwagacha chinyomba. Chinyomba baoneria abantu nona chirumu iberiga baone chinyomba taoni ya biashara bya real estate. Na real estate na in Kenya ne biashara biko han a lot. Yes. So these are the things that I think toisa kwae guchinguru. Toisa kwae wa a mandate na ba kichikura buna abane ba central. I can guarantee them abange nawe kabatwale mangana table banking, batwale chi institution cha financing. Ikaba muraba ito batwale chi sako, isake yemo ya boda yiko bakona chibese chiabo. Ukonera since me yo try ndase a point yende boda roche ononekere budget ya somwe ba menteru chibesa na ko butora insurance bake yo monta ko bolia. Na inde chinga kicho nkuna cheru bale insurance yabo bo kabanyene ne jipikipiki cyabo. Andi ga kicho nkuna chabale baka receipt na onese bagotana ruke town yeye imbarororo. Onyore na inde na nona ali sokurwa abangina bugwa ko rabago chokoleta chinyanya gahali nkuna chubale bango aso bunyanya buko businini egiye ko ireranga chibesa nchigo sangirirwa chisaine kurwabo etakeirenga banyorenkera bakoimukireri ugoro esemero bili igwa kwana elio baimoke bwango na konyora chibesa barakana guchia se county elie magendera sigocho gocharo ande yake ninkyo oplaneti gokora gwetani abo ebyomba mbiro buna biri gwate bako kama tobori. Ibni byombe bimbo byabasaba bali birwete gokora bwayo. Na baro bunkyo planet ko babekera elinde banyole kibesa none ichigwa kanwe banko eliyo gicho kanyo otoka chigo achiagaje none nyagetari. In fact ogwachakera mangana public participation. Ndio. Inchibuno mugambi gosubuno mu MCA ogochikobase godi ya Baasi Central. Kweka ndige njera yo empower these special groups. The special groups besides boda ntobwata bamura bali bagwa kama tobori basemo ya sugutari go etaiga maji mazuri babwate ebiru bali bagwa kama tobori ya mayasana neri tobori limo bakoni 10 shillings. Okay. Abangwa na baiga mbatakire bali geligwe market. I think if these people toisa konyora opportunity igo to korosia e budget yabo babeke ruchibesa na serikali ya Kisii County chibesa chikaba isego etia se mangana public participation ngambata getaba guchibesa elinde ba promote biashara byabo amatoboli to gobarake to ba promote barosia amatoboli ale standard amatoboli ara mayana ntobaligerie market nyeto kwagaje nyagitari nyembo songo e county ya ira amatoboli yabo nyana amatoboli 1 million for example kera li toboli ya koloro 20 shillings. Okay. So by so doing chibesa chiriba onia serikali yaba e check none ya 10 million baba kana babeke bengi elinde banyole chibesa to promote li biashara ebyabo bibe structured bitwara na machiko baigole bank na bank KCB that is Kenya Commercial Bank elinda bangwa na baba access chi loan chire soft loans tari unabona bako anda babugole byombe nkalia monto bugole siringi 10,000 o charge ku 20%. 20% as 10,000 shillings, that is 2,000 shillings. Chinki mayo ende chijo njira isana no jo. That is per month. In fact, baise kupugole loan bakana per annum. Okonyoranga omwako mugima na lyako cha waka no siringi 10,000 as 10,000. Ichira bakonye we mokerere bwango.
that is the way I need to go buna inche oyo tagete uchikoba konya basaibe ward yane tubwatane tuba promote tuba beka se budget because bese jinjiri chiane ne chie serikali yes baewe bakolere biashara banyore loan from the banks elinde ba promote na baro mambia bachako babana biamono kigima mwanchu murigereria biamono na goteyandire gotuma ribori yao gwetira senambe iyo iregoroga bwa city yao elio tumuburie omweshimi wa gaiga oyo kurukwa Geoffrey Angwenyi kurwa buchura niga gotebana gwatebire buna wodi yawo nige bwata abantu kiri bwikomena isato bubalikirie nekiombe gya chimbebe no bochori gya IBC nekiora kwanire goro ye wodi buna Kitutu Central ye bwata abantu kiri bwe 30 beli getie buna bahaki chikura ande yake ekero muno no kubagirwa ekibesa kermo kubagirwa uyu mbo moko y'ukibesa kisaine kirengaine egati yaba obabali kiribu 30 nayo bwate kiri nabantu kiri bwikomene isato mono asa mangana ye kibesa kiro ichi county especially bali bachire go kimayaga oise ko inyora BBI yabwate gento yokorukunga one man one vote one shilling so one vote one shilling nere yare go chakokonya mangana ye go musike Geoffrey akobori lakini bono the popular area county government yebwata ya bono ya gutumeka area gutumeka soko bakachibesa go yare ko ba no nyana magenderero ne bata ikibesa direct no bana magenderero go bako baka equally whereby kwanyora ase bali babwata abantu abange go bakumia okay igo ntagete go itaba nere ngaki musike Geoffrey I know emechando nerororo asa abantu buna bono 13,000 against 20 or 30,000 in a given ward. But this is what we are saying. Obora ina bubu ikabuta gete go change kwa national level. Buna bono go solve a problem yaye ego depending on county government kiari. Abai musiye na oba konda bai karanse bata ebaru ya mauni yabo buna bata gete ebintu byabo bibagwe. Na inchi bune kure ward yane y'abantu abambwate na inchi tingwa nchangeteligwe because inko yeteligwa bantu bane mbarachi konyora kende okay na inchi wikangerwa nerere onyo mugambi uri okwa igwenya gitari nyemo na inchi wikange gwenya gitari okay onyo to kwa guchipara isato na inchi wika isato chirosi gubwana okay so narako musabanga ki iswe concern ya enengia lakini wikegente kigera ne mangana BBI kemanya gochugweta probably nalia equalization yera iko beko yes byono kigima Jared Gisore ngawate bana mbiyo kobeka mangana au ndo boiko Kennedy nyanga au nero tebiringa mangana ombi yogendrete kweresera kigima bono mwishimiwa na kibwero beredi kigima asa mangana ya yobo choli obo ekiagara osekuligere yobo choli bwe miakeye digo bote kibesa chinyinge kigima abantu nigo bakurira kurukuru bakanze bate bana kimwishimiwa inkibwa to atokulia no yeso kera haringi kurandia no yeso kera haringi kurandia gwika haringi kera ochiza cha mugasu cha ikira ota abantu bati babeira mono ogosero na kundete kurigererio na kikwagerire tutari gochora baraya baya that is a very good concern una bono nchenta etegwe kwanira nche aiwe komonyene no gwa onchukananire ara na onchukananire I think tinta getikobekera abantu baito magosa ndosi ngangosero bare nande bono yabeire gekogera uise kuligirira nona mangana ensingi mato chakera mangana ese ito ya Kenya economy ya sarikire uchumi ya sarikire ochakera maguta ichigari gaburete amangane sukari chia kinire okwara none president ya ito moisonde kuruta magokonga sasa bono njo muroche Ukraine nkale bono nje nkoganda Ukraine musalia maguri kuruta mago kabisa ninki gekworokia esiringi ya ito ya Kenya ya sarikire abangi nankalia basinyuru kugore sukari ibintu byakongire bono none tabie y'abantu baito goteba ngatosere paminto nto basa kubaita nto babekera magoso nebintu byakongire umuntu akoranga kimurai gacha akinande nkuira nanka munu mumu tare kokana nagasuma magokamasa ngira nere nona bachukorore bakareka so kwanyora abangina obagwikaransanse no bayikaranziri tukoliyo masomo gaso kakiaga nete no moemia osomo esiringi 200 asore nyoma akorera abachukuru ba Yesu kari igo bono nare gusaba gusenge educate abantu baitoiga inchebuno yokuri gichikura okubasera ndi nandemba manyite tatiga nko batebinde ngaki nko ba educate nko basemia
nonye tukubagorera echae twabagorera gose sukari tinkugorera tirindo ng'akere kura iko nakugorera gokorwa because nakubikira iga okona risera chiane ontegerere gokorwa ngwatiga kogenda ekondo nyarebe oite okuraganto osore kunyumba lakini asa yonsi ochoro murai orochora ikia magenderero yasabwenede tario yokogenda mambia akabesa karia koete achikora akairania amanya gukora magenderero okonyore miaka 5 ya erire kende getai magendero tarakorwa igo bono onare gotebio minto ngaki ntobasa goita banta bagoteba ngatosera lakini tobatebi ngano etukubasera murigirire mochora barai barabaya batari gochikobeka chinda chabusi ande ake no tebe no mwaki ekura bwe miaka ya maega to tebe gochakira no mwaka bwe chirwe mo chimia kianda na 1992 tugotira nigarengo mungaini yake kubwa bono ekiagera chinga kichirito tebe no bole mompo arengo bantu mbalenge bange resources against people ose abantu na resources tu abwate abantu mbalenge bange igo at least na abwate no negento nyomba no ne na mukondo no ni chibando kiri asimige tenga kieria nigo chiarengo ororo na achagwa ke kura taligocha aganyerere besa yawo mweshimiwa kwa muguko bono noroje nande yake balia ngochora balinga baraiya baya kubwa bono engaki ya etire gochimagega bona togokina number 1 oikatugwana nenga population ya rengenana yes number 2 esiringi ya renge stable against neji dollar na nini because bona into Kenya lazima shilingi tutokupima na dola because ya dola na erere supreme so akere dola okole kwerende ne shilingi ite go serikali ya yare bintu byakina unabona uligerie otokale kugura maguta ye gari 150 140 ayande gaenda baka 200 shillings abantu bari gwaka chikura kare mbarenge taringo barenga bangaini go so barenge nini ya abantu bari gwaka kare na bagwaka bono ukiboneka nando bongaini bwa mentekanirake emechando nago tebitari bantu babere tobaguti no chumi ya sarikire ni chigasi chiaburira abantu toise ko korabo na into barai tokora mangana job creation to create chigasi to abantu baito double still bago chora barai barabaya toise ko ba create ko baligeri chigasi una to project ti whatever ne county government yo ko ba devolution ya chire eros chigasi buya abantu baito banyore chigasi wikabanyore gento at the end of the month baretera abantu ka so bantu baito bakare na babono taringo tobauti teyo na babono gocinando barabangaine mono kopwana nguruma ikera ba manyire na inde basomire John eyene era ya digital nechisimie chiga kerege to kere abantu bare well informed Biamono kegima bono mwancho murigeria imbia mono se kwendera ko bwati omurubiri oyo na bali baendera gutuma SMS yabo biamono mweshimiwa no arega iga elio ayebiranirie libori liao bono ndo china chinga kiechi gochikire chinga kichiri tokwanda somo tumukomoke kolende tokoire na tubwata mangi tarato tebinkia makia kobori korwa na boy gotarate morengo kiale nere chisiasa ntuntura kwa na chia national government kiro muntu nagendete kweroberia IBC terabwa tukabantu kigima elibasoke bachake kobori chikura chinsemo ayo na yanda mange na rotura ende gukwana ase ntunda ya kabiri yo murobiri oyo igobono tubose kwa gendare nkwere na tole ase magoroba ya bono. Omwaka gw'ekiri gwibere n'emirongo ibere n'ibere n'omwaka osiasa n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora libaga lyokuboria na kunenkia ekerenka cy'ugukwana igo. It can tell you how far ekiama giachi igotwara candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete gucuka so nominations bono umurubiri Ekeumbu nigo gucyokwa libaga lyokuboria kurigeria na kunenkia aliba gukwana chinsemo au aseba gweta ekero umugaba na ritayire okorere gasi yayo engiya gose you see
what you do, no whatever and what you're going to do for them. Kila rituko ya Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi seto nenusu cha butuko asugu cha komerera na inche John Kebati aseto kubarigania abarahi ao na kumanye byengeri byabo asuko reta makinderero imeyoro gonkugo gusi na Kenya ngima Ena whatever. Ekero musani abrangi. kayo kwa Ekero mwanda bugata bageni bwoye agote binganjo bimbugata bageni aboko endo bakwani. Lakini tu uko igunga bantu bakwiriria ata mwe jirani yao ominyoke gutyo okubono tiritarinde homorobilyo Ekeumbu aseto kunengia na kumanye kirenga soa asumutandao insemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabarya baito bemerubilyo ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi umurigereria bwa television ya Ndizi TV nigo tugugwakira mbia muno asuko genderera guturigereria butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusi nige gokuburia kujiakire kura asichia awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ichiri bwibere nemero ngebere na ibere rike SMS erieta kuza na kuyituma guchia senamba eyemo isano nemo inoti eyemo urike county okurwa kisi gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika Ndizi TV bune television bwanchete ase kategoria free to air television station Ndizi TV obwansu ubwomugusi nigo tugendrete kogendebirengo byeigoromono Ndizi TV obwansu bwomugusi Biamono kigimo mwanchu muligereria gwe television ya Ndizi TV andonsia soberete mugrobe ya bona so tuligereti kurwa ebe inyime ya gusi osebe isiko ya gusi gwetera se mitandao yeto ya YouTube buna Ndizi TV News na boigo ase ensemo ya Facebook buna Ndizi TV News biamono kigima asokandra kutobwatia na boigo kubwati merobiri yeto chinse merongibere na inye kuruka Ndizi TV nyoranga chinga kieji chonsi na boko wenda aliyo subscribe ase YouTube channel yeto na boigo Facebook yeto to follow galia kirengaki tokobeke merobirio yaito elia tokolete yemase yemono boigonero merobiri nde menge elito recordetie merobirio bolemi okomenyo kuya merobiri nde menge erika buno na mangana magia kwabo kwenyora eyemo aseyemo biemono kigima nigo tole asumurobirio bwe Ekeumbu emagaroba ya bono na boigo mna gotebia mugeni ito niga kurukwa Emmanuel Moguche mwangi niga kuborio bo MCA kurwase wodi ya Baasi Central okwanira mangana mange alialigeretie nibirenga bihaye birialigeretie gokorera abana inchi bense meyo na kiliata geteko baboria emagaroba ya bono na igendera gutumari boriao Miriam amenya niga gotebana mbiamano kigima inkiama kyako bori kurwa ekyo na liboria na litangani ingutete ko mabori kuruga iga bono elinde togendere bosio ase gikagitali getambe igobono kabe angekigima ntogenderete gukwanira igoro ya kigima na inde asentunde akabiri na kwaliganirigo cha Ndizi TV. Thank you very much. Togenda bone yemase yemo nkiama kyokubori korwa aye buna mwangi na boigo akerokera ni libori elwira ni lina aye ntubate merongebere eliemene ne manyikanete azimio na Kenya kwanza ngayoberete tuchakire kiama inche Emmanuel Moguche onkoligia obo MCA member of county assembly wetera se party ya UPA yetenete korunga United Progressive Alliance ekyo na kyo murayo yale murayi bwikyamekyo ekyamekega ne kyomugusi cyane kyomugusi ekyamekega nkebwate oboiri no musike oito umwana oito ga musike Fred Matiang'i okay ntobwato boiri n'abagambi baito abo
kuri county ya Nyamira na Arora county ya Nyamira musikia musinyalibo no ale sike nere chairman ikiame because bali bande bono ko barasega cie serikali mbaiko barase siasa mono ya lakini rende igo bono ngikiame nkibwatu bwa mate ekire kibwatu bwa mate chame ya UPA United Progressive Alliance igo kire under libuli rikoro Azimio la Umoja Kenya Kwanza Azimio la Umoja yiga Kenya Kwanza utokora yetigaga because no roje Kalonzo konya kunyakonza Kalonzo na bwana mchando turagenda Kenya Azimio la Umoja Azimio yena rotubwato kwegena asumusikira Raila Amolo Odinga okay Raila nere a presidential candidate ye chama yaito okay chama yaito ne signetie omukataba usoko igwana na Azimio igone chame manyakanete ne chame bwate kirenga kyogo chikobolie keroge kanene 2027 okay ikina kindaga ni abaligerere baito bamanye kabisa kurubono chama ya UPA igeche taseri bagali ya Ford people okay igote takote bane ikine kikiama kyomugusia asebono iga na kikiama kyomugusia gonta getego kwana ne komanyoko nene mono na uhakikishira bananchi baito bagusi nga UPA ne chama y'umugusi ikirabono iga ne resa iga y'umugusi yagachirwe nande tagete kwagachigo chugotwara ba MCA bange sana n'abajumbe National Assembly okay package governor aseburai bwa busia okay lakini 2027 ichameye bichutwara murwanirire bukiro bw'uburai bwensi okay bono omwaka bw'ikiru bw'ibere na ibere gatentu abate kiama kya Ford people ekikyali ngikurawa nyagosira simyo nyachayo chiga kijiri tukaso abange abantu abange mbaso etorora kurende nje kiinga tene skuru na renge abantu abange mbaso eto ngaigiato igetie ekero tutete nyomba y'omugusi ngaigiato igetie ikegara boni gusukurigari nkeyongeri nkeikorokana. That is very true. Yes. Omorale John. Bono igatuligererie politics ya Kenya gusu siasa ya Kenya. Na tonyago kana siasa ya Kenya ya vere loko. Aki ya vere loko. Kwa resoro muntu itanda standing a loko ninki. Chisa igechiga bantu bagachire. Tuchakere kuruense mono ne ya centro. Centro abanta baito ba kururuguraria baikoyo baito tobanchete mbabwate kiama kyabo ya Jubilee. Esa iga yabo ogende western mbabwate Ford Kenya bagatwara ANC batwara DAP Kenya ikiama kiri ky'obuoyo oise gocha usiga iga na ito twatebirwe gatutwara esa iga okay twatwara UPA koko genda mata iga abagera na baromba bwate ODM okay that one ine kene kiamangana bono buna intumo gusi ekero togo chigo sabege tali kweka tutwara abajumbe kweko otwara sole asobwatere telitanga otwabole baraya abande barobisinga ki muratiga mutware seiga Uhuru Kenyatta ngokora letamu ya yagendeka ineo musikoti ayebona yatoligereti puno murayo gusi ogukwana yes libagari ya Simeon Nyachae okabeiro okare inka yogo chikobera because siasa nebwato kobugwa yeah erabo Uhuru ochireka ebe nande kende kiabeire inka itugo chikobera buno mu ito chikotenena ekagera ekiame kikigacha okay igonga intubu nabagusi ntobwate saiga togotwara abajumbe because ngotwara tole tware CMCA igo tokwera na sonde bwensi go chikoroshe serikali okay tomotebi baba intubu nabagusi ntobwateke toango chipara gocha egetali geito toangia chi minister cheito gocha okay we cannot bargain onye ntogotwara esaiga inki ekogera ikiame kigeterakina mono ekiagera onye kire kiama kyomugusi ndubwata bagusi ODM ndubwata bagusi UDA ndubwata bagusi Jubilee ndubwata bagusi ebyame binge biregaiga onye ne nyomba y'omugusi na inde ntumno mugusi ndubwata obomo tutagete kwanda kuburi egetali umwaka bw'ikiru 2022 inki kiame kigeterakinira lende. I think Morale John, you are asking this swali ligi sana elinde ligere toere saba na inchi au saba gusiba ito igori party ya UP. Yes
Epati ya UPA yo ya cha techageti gikakere Gitambe muno o ya cha kabwango mbone kabwate mitinyi ange saba mitinyi sita na gitu agache segi na inche na bongo etogeri ngaki na inche na beiro yo mobo asugo chake pati okay because nto ikaransete abande to ikaransa na baraya utwa kwana toka baburi na inche na buri ti umusikima tyanya sugo siwa ngaki nkaito go chikotikara okay agante nga ya nkora tatore nyumba yo mugusi now enyumba ya chakire mbono abantu basoire maiga kwanza Kisii county ngima chakire Kisii county muralia iko tobwate aba MCA kera a ward okay ba iruchi certificate ba guchikorwane rebero okay ntobwate aba jumbe kuru Kisii county members of National Assembly ba guchikoriye biroko ntobwate aba governor bale gosembane Kenya ngima ba guchikorige ne party ya UPA utatiga Bosongo utatiga Kisii county ntobwate Nyamira tugatwara kuru Wajir ntobwate Bogere kuru Migori eso montago tenena na nde county nero yemo omontago chikoburi chikura so I want us to bet tuligerania sheliso come August tare 9 yes omutienyo yo togo chikoso 8 elections cha 2022 echama ya UPA yego chikotwara majority as a Kisii county MCAs National Assembly ngochitore gotwara aba MP so I want to believe nga ochikusia echama ya UPA yego chakotwara libagali ndene sana na naboko nyole ko aberele none chama ya ODM as a representation aina kinu mwakora mangana a nomination chale topo muchando sana inu mwana na direct ticket iko mwachite mugakora mangana tukuruka naro surveying mukani manyana nganingo ubwate kina bakire igoro elinde mukamoa nkimuna kimwakora echama yaito ya UPA unanati ekagoteba igebwate a field candidates all over none chi women rep nebira goteba tubwati women rep Madam Gertrude nere nkoboli ale no women rep ase chama okay intubune party na inde ntagetogoteba na inchenga na changia okay ntu atwarete egintu gekorokunga consensus because kwa roje byame binge abande bachire nominations abande bakarwana chiti bande bakaiberu chiko bakairana azijitro bino abande bono batamire bachire independent yes UPA nere chama yoka ya kolia mangana consensus na koiwana na segichitabeti andosi ande akina singe njumwa batu mubaromo kebwa bande no wonta ketako gotebinga ordinary ya mokware konyora candidates bale 6 okay una bono ward ya none tudire ward ya lenge mata ya Musocho ya Sensi tudire ward yende ya Kurunya Cheki tudire ward yende ya Bogetaulio abarwaniryo barenga abange okay so as a party ntobwa the mechanism as an engineer current stable one of the commissioners yes tokaiwana ni abantu abandi tokawate bagaswasa mangane campaign ya presidential ya Muskera ila Amolo Odinga abandi tokabate byaya tokoira abandi mbachole nominations bakaina nokoboko as a party abandi bali batigarete tobwa tokoiwana nanga echame yego twara mabagaisa ine mbali gari guchigasi awa bachigokora na libitora ntobasa go disintegrate toba amo as abanachama ba UPA to agache party ya UPA yekora digeri yo moraliga abantu badama ko UDA abande bakaira ne byama birebe ngao that is weakening party politics ODM yo kenyene abantu abande bakaenda chi station wakachikura machete nono wakachikura machine nchichityo box nchichityo lakini kwa nyoro montaire certificate ngabono ninchengere certificate nera wonchokana nera ngabono inche nkoira chikura party chinde nchibwati democracy at all lakini party ya UPA igotua nkora negotiations tugakora mangana consensus tuga build brotherhood ono we are very solid and then koira tole biroge binge watch the space biomono asokobeka buya ande ake tinkagreti na singi cho mutabota bantabangi kulende tikazotugera buna mwakora buya okay asobo gavana bwe county ya Kisii tobwate ewengeri ya Simbarati ndobwate mu kurwe Simbarati ya ODM ndobwate muske Ezekiel Machogu kurwa UDA
Ndubate Samongeri kurwanya Ribari uyole DAPK ndubate Chris Obure kurwa Jubilee Recho Tundo kiama kia NRNkero na Oyonko Manson ya mweyole Kenya National Congress taibo kiama kia UPA ningo moko bwa disiaso governor kurwa se county ya Kisii asamangana democracy. I want to be very honest and then tebeke ene chama ya UPA iyo ya musike simbarati okoboko. Okay. Because that is why kutaichoreti candidates yende kurugusi as a Kisii county politics. Okara tokabeka musike nyalibo as Nyamira na nero chama ni party. Okay. So intubuna ku Kisii county mobeke tionde ntobege ti candidate ase amontonaro otageta ko soara kilende sambangana yo koiwanana na azimio nimukamotebi na karatiga okoba musike simbarati no arazimio akamotebi yaya ntotagete nande mangana conflict of interest tonya kurwana ilinde tobage chikura so of course abana chama abonsi ba UPA talingo babetereiri igo bale willingly and that is the party decision. Veruete. Ne party decision nga basapoti omusike simbarati ase kirogo kyobugabana wa Kisii county. Ninkiye kogera mukabe kiroko boko simbarati kigera kurwa sensemo ya Azimio ndobwate Samongeri DAPK no kira sensemo ya Azimio Chris Obure no aligabo no nikikyo yonko kirangira tebekana ko toka sensemo ya Kenya kwanza ngimwaligereria mukaranga simbarati nero isaine ababande muratiga omusike simbarati diria abana chama ba UPA bakorete gukora mangana nominations na cheta akaba approach candidates bari babwete chikura ekara ba approach agatwara na barabwo egekaro omusike jone bona inchenko likichikura ndega gonkogenda nasabe ikura muntu tayo kuri chikura cyobugabana onyago cyasaba candidates ba UPA abasabe ikura yobugabana otatigo musika simbarati omuntu ogosabire yesiri nerokwa omuntu ogosabire omokonye bona inchengo saba abantu baba sentro ngange kura bagende gwakara omuntu mugabo nabo karwasabire so simbarati na chete akaumera nabari abantu bakora igikura ne cyame akabayikaranzi akabeka akabasabe kura yabo akabayeberera bona abayebereti gutukurwororo Nairobi nando mugutano norenge gusino endero unanimously abana chama ba UPA bagateba bantu twerure komoko boko kolengana na inu moroje na simba na chikubwa ntobwati eni yota gosekerengera likende bongo boito because otusabire kura otoire manifesto yae tuamomolekire tuakore no opinion poll chia kolero survey chia oro kirunga is the leading candidate ntotagetiko gosiekerera moraria abarwaneri bande ntobwate Chris Obure mugakoito okolere gasimia matukamange nabwate tuko bumanyi experience is rich of yes obumanyi igare chama ya Jubilee paminto ande nkwebole na nche no musayende bona abande bakobole tintagetiko tebanga Chris tako mugabana no Chris na bakobo mugabana obusongo okisi county na ndo mugabana omuya lakini rende ntwale kora rigere none igorieke keba minto baranyora riba abuno nataka ngobolie origereri Chris Obure nigakurubo basi taibo na simbarati nigakurubo basi mwanya go isaransanse ekera usukulireri nabo igo Samongeri nigakuru nyaribali taibo na machogu nere nigakuru nyaribali masaba taibo bonsi abo babere inki mota isaransanse numunense mo Azimio motebe na ki kuru basi lihalia simba nabo igo na Chris Obure baisaransense libagali okobagana chikura cyabo baigwana nande igo bali kuru sense mo Azimio la umoja inumne gati abantu bali mororo kermo go isaransa kermo gwanira mangana inki mota kwanira nzina ki aba bakuru enseme yemo baisaranse bakwane ande yake batigero yomo ntagete gwe kwanda buno yo kuri kichikura cya percent yes oro yo mubo barayi kuri bo basi inche ekura yane bunango chugwaka kura ni siri ni siri
Diswali na ire nitiro bogabana igorire nga mbanto kimose mogabana kyo sabire ekura abarwaneri ba UPA ekura as a party. Okay. Lakini nchebuna Moguche Junior. Onde bwensi oransa be kura gosetora alenga ki yaya waba basi aba inchengo taba kibane kura ngaki mbabwate Krisio bule mbabwate mongana Janet yongera mbabwate musikesi mbarati. Yes. Kero monto nabwato bosibule wakeronde kura natagete. Yeah. Iko bono tinde gete koteba ngaki ngabantu bane ngaya nabachikire gosina batebiri mwakirinya rebekura yaya inche ekura nasabira abantu bane ba centro mugaka corona ga chitaiga John tinde gete ko tukumwaka busi ekura nasaje ni ya gwega kurinde umazembia biagero koboria aye nkuru mubasi watabukuru aye no mubasi na ino mubasi mutagete nanki ande yake ekiruge kyubuga bana gyale goja seito. Taibo already mubwate kero kyo women rep. Taibo igo. Nkero aroro. Mongera jana jongera naro. Taibo bashakorwa. Inki na inde mutaizransirenze mnaba basi. Motebe na kigaki. Gatogo saba chinyomba jinde na yiro chitubwa disie. Intumna basi ngito toizransirenze to kuane na ki. Gaki to so kyo yomo. Elinde katubwa to wosie nusu. Bago to bekirira iga. Bago beka na masombere mbuikiri. Omanyete na ninche ogosaba kuane buna inchomo basi. Na ndo mwakie kurobo basi. Yeah. Eye ntokero kinta kitego teba ni chinguru chine na mono kiruge kikyobo gaba na kero kinto igotia kegende ogono bo bwene bwa mangana baga kambale bakonya kwebeka amo rinde bakwane na baraibande barore Krisio bule bamukwanire barore musikesi imba bamukwanire no mongina Janet baba ngina bantu oyo bagataba ngobeire ngina bantu ntomwanjete nere tigakwanirwe. These are people tutanyare kobeka kando nabwo abantu bakorera siasa none yagusiya agarre gusiye manyikanite tigaba chamo nanje no gosabango sabarane ntomo jumbe sebale bachamo buno mubasi bakwane nkwano bamonyererane basoke mambia batotabinga twasokirio yo kamuranje babasi bito mwechikura yona ko buri mazuri imono singinja no mubasi. Yes. Ande birogebi oroche mutagete bitatu mo nyara kwa birogo mo hego gavana na mo hego women representative wasamo nabandi nyomba jinde jiro jinjitage na jiro jinjiga ntibamini iko boro gendo muisaranse muri gereria yo ose ko baranje joni to konyo mate kura nesi konya sara bakune konyo rabatoire no embibere magoso na wani numeka kare women rep no bugabana nyasaye na bako igora chinjiri. Okay. Ayebuno mo menyi bwe county ya Kisii ko so mo iboro bwe county ya Kisii emiro bili yakorwa se county ya Kisii ko kirabo no sobura yo bo chagete yamangana yichi ya devolution ubura ibu onkwaye na kiura aligererie o comment goso na kiba kinire go ikabono magendera kolibo kolengana naye na kiroje ya ikira se bonerete kero ko beka ni county chinde. I want to be very honest and then tebeka yana ki puna nati egete ko teba KSCZ ge belonged to him. Ekere county ya chagete 2013 devolution. Monto tayo matengo munyamo yokoro ku devolution na kiagocha. Monta yo manyete ngade kere county gocha nga chiga shingo toka chiro. Squeezy abantu bali kirwa bange job creation chiabeire chi factory chinde no chinde nchira ikirana chiabeire in place. Ongwaye omusike Elvis omaribongwaye okolire gasi eyakolire. Okay. Okolire gasi engiya lakini netigarete percentage gete kerengo gete erinde ichure aseta kire goichora. Okay. Oretere tinya gitari level 6 banyikiniri one mochari nere aringa mochari nere achire ya modern amindu igotoko moita totebe ngatara akora kende no okolire gasi lakini esaikeirie no linero gocha. Okay. Atige bitina osatige kominyokia abantu nerache ne idea ngaki no usine yaito ne county ne yaito tigatubwatera nabakori gasi baro tobae chinguru toreta magendero tusabe chiwese ku Nairobi biria tarakora nerakore irinde tusuke bosyo. Ayebuno yo tagito ko bo MCA oyo ko be mugabana na chiko bo yubwinge nchomono
ekera mutwaro bwa matobuya naki amagendera gocha no ensemo ya Baasi amanye gocha Mca Baasi Central taiba sure ekini gento keregie turatebe tukibonete kubiku mutu na kero muntu abonete kubeka mutwe na oyo gocha gosomu gavana onde bwensi ogocha na gikora toko boli naki bali mutegete ko baba MCA onye mugochu gutwaro bwa matobuya no mu gavana onyole chi county mune county ya Nyamira muchando no betoro renga kiayemo bakanga gwetio mo deputy ye governor gesami agwika chintunde tinyi paka magendera kana maya ngakini ni ndi bayigeta sigete aba MC abo bakanga gwetie miscellaneous budget ikabuka mariyo kakabora chinya gitari abantu bakaja korwe county yori goche county bahenda nizi kiricho na kirichirange wika gochi bogere igo omo MCA no gweji bwengencho sana ekerali nsana nagiye kokera tutagito ko banyora munaye kera gwakira tokumine kegima torore go senaye go staliaye unabona kuaminire obonga asite kabisa pia mono mona ine tukoliga in fact abantu bakogera none chi serikali chi county cha fail na ba MCA yes omo MCA nero charibaga ryo mwakie kura kurwe grassroots yes baikega iga bange gwetie budget na kitu ateberaga kigo ika transparency evoro ekero transparency era somo governor na transparency kabasa ba MCA kentonke yo morali kegosinya ngenjote yo bantu bakogenda kotini ngenjote yo bantu bagotenania ibintu bikogenda somo na inchi asoko mokonya number 1 aba MCA to inyore ngaki chibese chiga chirali chikuru national nchiri cheito nchiri cha mugavana igo chire acho murusie bango omuntu wakane bango rusiri oyoro mwana inchi ori ko represent tiga togenda tokore gashirie turengete onye no oversight tokora oversight onye na machiko tobeka machiko ayara maya aragera abantu baito banyore chibesa insa ari grassroots buna bono number 1 inchengi bunango chaga ile county ya Kisii I will make sure nga turatwaro bwa matobuya nonde bwese gochikwira chikura cha Kisii county oyoro mugabana tutwaro bwa matobuya n'aba MCA bonse tutwaro bwa matobuya ne speaker of the day that is when turanyare gwetie bintu raisi yagenda guchira abantu magendero twaje gusukuma magendero buna guchi ward yane ndoche maegere tonye gotume bintu kabisa bigwera abantu ari chipara torosie chisukuru tobeke tutumba mariogo na yankyo Hon-Emmanuel ngo chakurigo bujumbe buri natage ibulwa atagete bono bangeti mwambiga batebo mu muro inaisaine mwachi kule chaga National Assembly mbia mono Henry Momanyi kurunya mache yote abana ababasi bakwane elio ekeroge kigeche igwete na ekeroge kyonya mugetagete seino bobasi go goika bakwane kegma mbia mono Delvin Mora nere asenkwana tebire na mangana yumbi omweshimi wakonyabeka asemagaroba yabono bono tukangu tukwanere ensemo ngorora ikiama kia ODM ani obomo bwazimio mbwacha kali tukolia lero igo tubwati kidega chinge cyategeire tuike jinse isano cyo magoroba yabono bya turakwanira mangana y'igoroga igase ebyame bi national politics ngorora chinga kicyasiri goika kitake kale tariki 15 nemo naliyo abarai chiraning metiko chikochorwa either baba governor na balibe baguchigora bali batrachora gwikabono ekiama kia ODM litukulia lero ese committee liko yachorwa niko baisaransa na kurigereria baechora boka banyene sebachora Dr. Nowe Kesa kobo munyakirogo we committee yo na ende babuli abantu bali na bachake ebyama biribionsi byaba UPA birase obombo wasimio uchakera chinse echo karabachoro munyakirogo goikamambi botuko chinsa isano nemo niko bwende gutuma marieta y'abantu bali baganetie koba abakonyi ase Raila Odinga ekiama gya UPA dimadi segregia atomire kulende Kalonzo Musyoka yero tebire ne oberwa kwemurungania none nsemeli ya UDA nero yabere geko tebanga ki Kalonzo ona bete omokonyi bo muraibwense vice president igota bwene dikokoraki weti wa ase interview nero kanenga no monto monene miaka yae ne bintu biri akolirigo nensemo ya Kenya kwanza na bunguri gibale konyi oyocho kokonya Ruto kulende bali bachori Ruto gatigashawa naro ntubwate mu governor bwe county ya Kirinyaga anu Waiguru Ndindi Nyoro kurwa Kiharu nerengo kwane kali kolengana naye na kioroche esabu yeye oseningo anda akira bura nyoro no bwato ozebrengal biona naro kolire buya
na kiorocho omorobulio yogo chikoba kurwe sema ya Azimio na kurwe sema ya Kenya Kwanza. Number 1 inchakira mangana Azimio because naro mulengone Azimio barete gento nga bakoria abantu interview ngogochikoba running mate ya omusikera Raila Odinga igonta getencha goteba buno musae nande buno morayo ligereti busio inga igonko ene courage genteki because ene gasi kere gasi ya chire tiga abantu babe subjected babuli wa maswali rigorously babe scrutinized bacheki we abuli gungeke muntu bwatanye mwana inchi onde kabwate li swali gosamaramishi aira maramishi aya se panel abuli wa maswali nkoira naso musike Kalonzo Musyoka oyo beire vice president amatukamaga muntu tayo kiruge kigakero seiri kobe kiaye nga injeninde entitled injena beire osen Kalonzo Musyoka bono ntakire kore tutunyi karanso no kutaka Azimio yaito naende bono njenda abakire musikira ila ngakole gentekiye sana tiga Kalonzo Musyoka nyekamaete nare competent agenda bomerane agenda ikaransa se panel abuli wa maswali airanerie nanda tebe ngakiaro chago chukobwate si Raila erinde Raila delive iko bono ntobwate ba Mata Karua no Mata Karua, she's an iron lady and I know for free Mata Karua isa kogende panel area na bakoireneria maswali kabisa na nama etako tokori riso and she is even a senior counsel no Kalonzo ne senior counsel a lawyer so naro chabantu ba konya gukura nga ya Kalonzo tagenda I want to say categorically mura ikurusi na ndora anda Azimio okoligi chikura chia Bas Central ngatika Kalonzo usonde kwensi otagetekero abe subjected to that panel agenda akora interview onyogo eta wekero gikyo number 2 ngira na se Kenya Kwanza Kenya Kwanza nkwara mo deputy president Rombo Malinge Kisi county ya mangana economic model yaye bottom up no alenge asomuka woite hoteli itenene ya water park nere tarareta nga inchira kiata geteko chikochole running mate lakini bune kororeka kurwara na roche okora nga omosike Justin Muturi oyo National Assembly ela include nero because nere omosike akorwa deputy president eko Rift Valley nori akorwa semo Mount Kenya moyo yebitunuru orari mulima Kenya nere target bono lakini ligere lingo chinamba chinamba that ligere in terms of chinamba irenga Muturi ararete asemeza nani waiguru mateligereria oria kurumeru taiba Muturi ya kurumeru na anu waiguru ga kurwa esemo ya central bono ese jinamba ngoru jorarete jinamba chingia ejijira abakonyo ko buwegero this is just for a fact despite inga mangana agenda na roronga kango twa musacha wo president na musubati abo number 2 toisego chaka kurigeria abantu ababere ase anu waiguru na Justin Muturi Justin Muturi okolere gasia National Assembly na bwate no muntu very small no bumanyi mboro Meru is part of Mount Kenya Justin Muturi a record ya ise konyerigereria tainted tebwati mangana mange yebi ne kotini no muntu bwate record ya yeri clean none kenaro che bata gete koteba social media nga nere naro cha bantu batanga okay Justin Muturi mbya korteki is able obage ni moinaiga mangana Kirinyaga mangana centraliga na kuru Meru moina na ara se position yo kubwatania abantu bali number 2 oise kolegeria mangana ali akoretu injury njeke aba ikoyo bacheta kabisa bakamo front nero eterete wiki ringi bakamotobeke isiba motobekete bakamwake kiranya nga ayinayo uchukwana kwa niaba ya bantu ba central igonta keteko tebanga asamangana Kenya Kwanza okoranga mbapi meto mosikeo Justin Muturi and is also a man who can deliver for Kenya Kwanza ande akoroje no ochoro isiko banere abantu ba central Kenya mbaji gwanjira nere ko sikina ambanjiruo chonsi kiri irutata keteko central Kenya
I want to be very categorical. And even want to analyze politics. Fine. Nkwaro che no nkurwa matanga aria Nyeri sekiba kia enetiwe nkwaro che riogiria betero moskeru ta koletenini amangana aria I want to believe nga tali campaign ngokolera Azimio Kenya kwanza nchendo omuntu bwa Azimio kabisa lakini omuntu Justin Muturi aise koba ngochorirwe na Kenya kwanza be from running mate ya William Ruto paka derive kuwa Waiguru matano na record yaye wewe tamangana ali kesio webi anyways nani scandal no nyatara ikigu usio kabisa bwiki kambira bwatira nigu kabisa boene botarato ate biunga to basa koboli kerogo na kwanire igona bwate record bwata maswali okay ndubwate katika shawa nere centro akuru ndubwate ndindi nyoro gukwanira gale uyo ndokuru nsemo ya Meru no yokurukwa Kithure Kindiki narengo mukonyi bwomo nogeri bwebunge ye senate ku atrarusugira we kyukaro baetanete nseme chibeno nere erenali nguru ande yake Professor Kithure Kindiki nari chinguru lakini tali monto levoko mono goso twalire connection goso rorekanire nga Mount Kenya ya Mosoki ya mubwate ke nari magegake umuntu kuna bono Rigathi Gachagua no muntu okolire tamu ya yentangani yobujumbe igo bono nga kisiasa bado no muntu orolekana no very vocal no muntu bwato articulate ko none chi interview kubanga mangana yebuya ikolinde nere na bwate ni na mangana abira to bwate na mangana ande yebida besa etongoro nere account gete nyinge etamanyikane tinga yaru edekorwa so record yaye nero tirarekana kobangia naende bagote banga kisiasa taramera maino mono ndindi nyoro singe jeji nsande to ande gwanga ndindi nyoro ne kijana kengabu na Silvano Siosoro is a first time member in National Assembly kurukiharu constituency orekana no mwana gokina buyo koruta chinta chobuya buno soro kurubugira lakini nere akonya koba groomed the deputy president nera ya yankagete ngara yobusyo lakini for now Kenya kwanza abona gato konyerigeria it's fronting omuntu koroku Justin Muturi toje Azimio Martha Karua Raila Odinga a combination ine kyonyeroje Martha Karua Raila Odinga it's a superb Martha Karua na akorete gashingi yasane ngakia Kibaki kwaroja are kosokali Ruto rirutare moina nere no agro asokia maisonsi era arengi moina ase Kibaki Martha Karua no muntu very active she's a well educated lady and she's a senior counsel she's an iron lady omuntu utari kwobwa no muntu ratenne na baba no muntu ra kwana kabisa na ndamo protect puno mosacha igono muntu mokongu she's a lady who can deliver Kalonzo Musyoka erieteria etunga watermelon dia muchandire tari monto gwetenenera kabisa gweko monyene lakini believe you me Martha Karua na bagotenena atebe kirikero bongo bwaye na ndaerese kabisa atebe no baba ngaga baba wachire bobake abumbuya as numbers bono gumete ntokoligereria amangana politics ne igoro yechi number Martha Karua na bote number Chinamba Kuru Central Kenya koleta se Azimio. Fine, this is what I can tell you John without any fear of contradiction. Abantu bakuru kwaba ikoyo. N'abantu bago determine n'oburayi bwa Kenya. N'abantu bari bwate tongoro. Investors. Wise koligeria matajiri amange mono Central Kenya gara Azimio. Martha Karua nebanga tabua tinguru mono aise kobera busia. Nande banchira nere. Abantu bali babere magega bamosire. Central, chikura chire Central chikoba delivered to Azimio. Believe you me. Bono Peter Kenneth Rend. Peter Kenneth orona kanda kobo monto tari aggressive. Erena wanga e character yo musongo monto bukonya kwenda ngora iga. Na siasa ya takire omonto gosuguma. Ole ne kirundo. Peter Kenneth tara roki nganali ne kirundo. Ara nyare gosugumera na anda deliver chikura cha Central o cha Raila Odinga. Yes. Na inde asabo Charity Ngilu nerengo kwane kale. Omonge na Charity Ngilu no monge no muyasana ole governor okolire gasiaye. Charity Ngilu kuru Eastern eyire bokamba se Kalonzo akurwa. Okoranga tago chugutwara nguru because bono bakurwanira na Kalonzo Musyoka.
charity ngilo isekoewa Kalonzo Musyoka akwirana okay akikwa kora mwa charity Gilu inche mwantiga inche the more senior kure region ya Bukamba okay so a reason ya nane kabisa nande garo kuligeria abantu abonsi nono yondole agriculture minister munya kurumerwa I want to believe nga incha maoniane una inche Moguche junior na alinga ki matakarua stands a good better position ko deputize Raila Omosike Raila Amolo Odinga don't forget nabangine population yabangina Kenya nabange paise wanja ngomongino eru number 2 paise wanja waka chikura ngokoba yo mongina igo barakire Raila Amolo Odinga chikura chinyinge sana okay yes biamono kamera area kwanira abantu babasi central aye Mca-Emmanuel Moguche batebingi otagete ngagina cheche abantu baminto baba central ward kurbo basi mumanyete twakorera nainwe sabari ngiya twatalire nainwe ase twatalire onare ko baburi asomo yo bugwanja tubwaterana nainwe mungakire kurase chama ya UPA mokonyora arama ye pikipiki ayego kwando korase pikipikire oakabwe kura yao onchore kobo mwe MCO murantema se tamu entangani mororenga ki baminto umumuroyo nonyoko nyagokwana na baisa inenkore gasi eria magenderero motageta korwe togokore tamu entangani mokorana isanire liona mogonkinie kerugo monte ibono bolie kerugo rigwatagete kobolia kyobujumbe bwabo basi igona abasabire kura asomo yo bugwanja nande monge na masabo monge kura yoka monga masabo alidi yobwe sabira na inche kwansabira onge ne kura yao elinde mbasabu buna member of county assembly ya Kisii aso mwako yoiga tarehe 9 umutinyo 8 mbuya mono sana tiganya saba seni na ndaba afiere ngiya ababeko mpaka tarehe 9 kamoranche tumirane ase ward ito ya Bas Central. Thank you very much. God bless you. Biamono mheshimiwa soko cha se geteseni kia Ndizi TV. Biamono sana. Thank you very much. Biamono. Wano mwanchombo ni biamono kegima soko bana intwe ka chinse chigando china bono cyaragire chinse isano agene daikeyemo yubo tukobwa rero ekinichinga gitiri to chukokoro murobiri oyo ndeto gwakira biamono sabuli batu SMS na balia baba bakorigeri umurobiri oyo ikaboniga inyoranga umurobiri w'Ekeumbu niko gucakira lituko lya Jumatano gucakira chinsa isato nenusugoro gweka chinsa isano nabwo lituko lya Jumamosi asitokoleta barai au bono ntogenderete koleta barai no murayo nere na chabega iga nero mukwanere bari baino bakiriga iga wegure birengere byabo neganka yabo keri batagete nyora bono chinga kiye kino bugwakire TV ya Ndizi TV ekura akero kulikeli takuza na kulitoma gotia se namba ya AMO isano nemo enoti AMO kero gwakore boigo niko kwenda wikase category elikire na free to air television station omakulika Ndizi TV elinde otobeke nambe mobuna togendrete kobararo bono tigangiriri bageri gwakira ngambia mono asokwera singa cha utolikirilia uri olenga se studio ya kabere ko yanekia buna emerobili oyo okira sole nigakoro kwa Omusai James ose James ondieki bia mono kegima asogo kora hayo emagaroba yabono goikana ndisinga gichinde ekero turachikumira na sembe okulende inyoranga chinsa 12 chamambia omorobili obwensa kia gogo cha sole ye masemo na sara nyarangi untitana boigo Brighton Makoli bakoletu asole oli ochukisaranze semo ya kabere bono ko bareta igakuru kwa John Kebati soko tukobwa bono mbia mono kegima ko ikachinga kiechyo nche digonkuru kwa John Kebati. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi.
Ndizi TV ubwenso bw'omuguchi nigo bono yakire kirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwogo tonyora asoro gonkor bwogusi niji county chito etanaine buna e county ya Kisii Nyamira